Asikefa chimororo yankhula kuti iwo atangolengeza kuti ajoyina ndale ndithu anthu pa ena namba awo anadilita komabe anyway muli zambiri zimene yankhula tiye tingomvetsera ku msonkhano umenewu ndithu wakungwenya. Hey guys, thank you so much. Malawani Kemezi, like, subscribe, share, and comment. Kuti pa utumiki wanga ndaonjezerapo ndale ngati zida chimodzi mwa zida zimene magwiritsa ntchito. Anthu ena ndinabowa kwambiri, ena ngakhale nambala yanga anachotsa mfoni mwawo, ena safuna atandionanso. Koma ineyo ndachita izi chifukwa cha nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndinuyo bwana. Dziko la Malawi imene linakhazikikira pa mavuto liufunika mtsogoleri amene angalikonde kulikonda zenizeni ndikumalithandiza mosati kukhazikisa pa kukukomayi koma pa ubwino. Pakoma pakakhala njala bambo sangakatenge katapira nkukagula pizza ayi. Pakoma pakakhala njala bambo ngati angatenge ngongole ikuyenera kukhala yochepa ndikukagula chimanga kwina kunkumalima. Chinthu chachiwiri, a president ine si munthu wa mtauni, munthu une ndine wakumudzi. Ndipo ndinachita kutumizidwa ndi anthu akumudzi kwathu kuti ndidzakhale mtauni muno. Ndiye moyo wanga ngati munthu mmodzi unatheka, koma ndikayang'ana kumbuyo kumene ndinachokera ine zinthu sizili bwino a president. Ndiye ndimati kodi munthu umapambana ngati wokutuma sanapambane. Kumudzi kwathu anthu amachitopirikitsa mbuzi kuti amwere limodzi madzi pa chitsime. Ndiye ndimaganiza kuti ndigwiritse ntchito chimene Mulungu anandidalitsa nacho, ndidzikuwa kuti ndikakuwa zimveke patali, kuti msewu wochoka kwa Mwansambo uja ukadutsa kwa Galu Mtsukwe ukafika kumponera umene ujawo ndikakuwa kawiri katatu a president mudzaticheukire. Zikomo kwambiri.